Rwbio fy mholyn pin. Gael o'n smooth, neis. Smooth. Di hyn yn rhywbeth? Ne. Gwaith coed. O'n I byth y dda yn neud woodwork yn ysgol. Un tro nes I neud CD rack. Nes I ddod efo adra ac nath Uncle Raymond smasho fo'n ddarna I iwsio fel coed tân. Roedd hyn eitha siomedig achos electric heater roedd yn tŷ mam ac Uncle Raymond. Ta waith, rwyf wedi dod I weithdy coed heddiw I gael profiad o waith fel sail. Sail coed. Doedd I Pentref Wyllas, neu profiad gwaith, efo boi rhaid nhw Gethin Pilchs. Mynd I fewn I tŷ bach ma. Gweld beth mae'n efo pren. Helo? Wel, helo, sir. So mae'n mynd. Gareth dwi. Ni da, Gethin dwi. So mae'n mynd. Gethin Pirs. Pilchs. Ie. A dwi yma heddiw a'ch profiad gwaith. A Wyt. ti'n mynd I ddysgu fi sydd I be. Dwi'n meddwl nawn ni wneud stôl na beth I ti, gael eista. Ie, mae'n eitha specific. Ie. O'n i'n meddwl sy'n ni jyst yn gwachio chdi'n gweithio. O, gyda ni hynny hefyd, os eisiau. Ond ia, os ti eisiau fi adeiladu stôl am ryw reswm, dwi'n siŵr fedrwch ni neud hynna hefyd. Os o'r tecio allan yma? Na, im eto. Dim eto, faint i'ch ti wedi bod yma? 4 mlynedd. Mae gen I fi ddŵr, mae eisiau dŵr. Na, dwi'n iawn, diolch. Ond dwi'n siŵr fyddai o pwynt diwedd, achos bio faint o llwchlyd di yma. Iawn, ti'n barod amdani, lle? Ynddo, Iawn. dwi'n mor barod a fedrai erioed bod I wneud stôl. Unbelievable. Wel, lle I ddechrau? Efo'r pren. Be di hwnna? Darn o dderw, di hwnna. O, diolch o, mwynha neis. Darn o mahogni fanna, O, iawn. mwynha masif. Ynddi, hwnna fwy cocs mewn hwnna. O ia, mae fach mwy coch yn di. Ynddi. A dyma gen ti dy ffefryn di wan, pîn. Pîn. Pîn yn fanna i ti. Lovely pîn. Flippin' heck. O ia, mae'n bach yn rough yn di. Ynddi, mae'n rough. Ond yn fian wedyn, trochineb. Gad! Ia? Daw! Ia? Pan bod ti'n dweud y law yn y feis fanna fan? Daw yn stoc. Ti? Diolch, mate. Be ti'n neud o'r goggles na a'r headphones na ar dy ben? Be? So ti wylio dy ddwylo, bys e? Gas! Ti'n ma? Ti? Diolch. Croeso. Be di hyn? Feis, ti'n ma? Be oedd ei bloda? Roedd y feis ddim yn o risk assessment. Nw'n ni dorri fo i'w led o'n, da? Ia. A dyn bydd hwnna'n barod I ddefnyddio wedyn. Pan dwi'n y law yn ewra. Rhag on. Dim llaw. Ia. Be di'r machine ma, guys? Be di'r machine? Roedd splinters yn y ceg chwaith ddim yn o risk assessment. Wel, Croeso. Ei, Gat, ti gael unrhyw accidents? dwi wedi colli blaen y mis ar y planers na. So ma'n berig bwyd. Jeez, dwi teimlo'n Ti'n bach yn ffeint yn meddwl amdano fo. Oes? O'na lot o waith. Oed yn bach. Oed. A nes... Be ddigwydd ydi i'ch bys? Wel, mae nôl ar yn llaw i wan, so... Be nath nhw stitcho fo nôl arach? Na, nes i'n colli llawer yn o. Nath o'n just bwytho fo nôl fyny, ie. Ti o bach o light-headed just mewn. Dwi'n mynd i meddwl fo, dwi'n mynd yn sick. Roedd chwdi ddim ar risk assessment.
yn sic. Bach yn sic o hwnna. Ti'n gwybod bod ti'n dechrau, a wedyn, mae'n eich di eisiau chwdi mwy. Achos ti'n gallu gweld lumps chdi. Strai hifio rhan. Ti'n byd o... Dwi'n meddwl bod o'n... Dwi'n meddwl bod yn dod os y byd yn dod... Mae hynna'n helpu. Mae hynna'n helpu. Just calmio fi lawr. Dwi'n gwybod beth sy'n ei wneud sy'n i'n actually colli top... Top bys. Dwi'n gallu glwyddo. Horrible. Mae'n texture Weetabix a ogla fish. Dwi'n gwybod sut mae'n fish dwi'n vegetarian. Watch ar back, ne? Llwch li a chwd. Roedd cael bag o llwch a chwd dros fy mhen chwaith ddim ar risk assessment. Ella bod yn amser ail feddwl sut da ni'n neud risk assessments. Dwi'n just go over, matey. Diolch, guys. Paio! Ti'n meddwl bod wedi cael reverse blow dry? Be ti'n gael hynna? Dwi'n siŵr iawn. Diolch yn blow. Sic. Ie. Ar ôl cael fy sycio gyn o geth, roedd hi'n amser i fynd yn ôl i chwarae fo fy mhîn. Mae top y stôl, da. Aha. A dyn, mae gen i ddau goes yma, dyn ni wrthi'n gorffen un coes ar y ledd, yn wrco. Ledd. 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 O, mwyn eitha therapeutic. Just fi ar ledd. Ti'n mwynhau hynny, dweud? Dawch, dim modd. Un mile y mwnt gell. Rwbio fy mholyn pin. Neud o smooth i gyd. Lyfio chwarae fo fy mhîn. Neud o'n smooth i gyd. Di hyn o dda? Ynddi, ti'n cael hwyl da iawn, ynddi? Di hyn yn rhywbeth? Ynddi? Ti'n cael o smooth, neis? Smooth. Di hyn yn rhywbeth? Ynddi? Di hyn yn rhywbeth? Dim llawer, da? Na, mi'n eitha rybys. Ynddi. Ond ar ôl bach o hwyl, disaster. Dad! Oi, beth ti'n neud, wan? Dwi'n y flipping thing, mae'n ta! Sydd iawn, sydd iawn. Mae'n jyst i dal y ddau llaw, ti'n gwybod? O, mi'n brifo! Mae'n dyn gyn ti neud. Dweud yn da. O! O! Boxes yma. Dwi'n siŵr beth sy'n nhw, ond fedra i gesio based ar y sgwennu yma. So, fan y top, gynnwch chi'r hinges, maen fi yma. Dwi'n cymryd bod hynna i drws. Dwi'n drws nesaf hynna gynnwch chi wedges. Hei guys, gynnwch chi chips? Mae gen i biscuits, da? Ti'n lygu... Ti'n lygu gynnwch chi biscuits ond dim teciall? Ia, Beth sy'n ei, just duncio nhw mewn dŵr. Panad o lyflu, chwaith. Ti'n licio paned, wan? Byson. Ti'n gallu bildio teciall? Na. Ti'n cael hwyl, wan? O, ffwio mynd! Si, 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 si.
efo fraint rwdydd, geth a gareth. Paid â chwydu y masg yma, de, iawn? Na i drio ddim. Iawn? Dwi'n siŵr am beth i dweud. Oedd y proses eitha diddorol ni. Dwi wedi mwynhau gweithio efo Gethin am ddiwrnod o waith caled sych heb paned i'w weld. Pam wnaeth o ddweud bod ni am adeiladu stôl, mi wnaeth calon fi suddo i ddweud y gwir, achos tydyn nhw ddim y pethau mwyaf cyfforddus i eistedd ar, ac o'n i'n meddwl fysa'r fideo yma yn hollol boring, ond ti'n gwybod be? Weithiau y pethau boring ydy'r gorau, ac mae creu rhywbeth, hyd yn oed stôl, allan o darn o goedyn, yn wyrth anhygoel o ddiddorol o ddifri. Dwi ddim yn meddwl fyddai nôl ym Mhentref Oelas yn fuan. Mei, dwi'n eisiau sandiau. Lle ti'n mynd? A ni dechrau fan. Dwi'n cymryd y stôl. Paid i chwy contract i fo. Ta, guys! Ond mae Gethin Pilchs real boy, ac dwi'n siŵr bod ni'n ffrindiau oes. A pob lwc iddo fo ym Mhentref Oelas.